Hasí muid mar rang Gaeilge I cuman luach leis Gaeilge leis Drummond. Agus tar éis cúpla mí rin Sean Mór Mac Riabhaigh agus m'áthair Liam Mac Riabhaigh rin sé teaghfuil garóide Dúin as cóirle olú Conradh na Gaeilge. Agus hannig thug Sean an scéal aráis Dúin go mé sé níos fearr Dúin a bhí an malreacht le Conradh na Gaeilge. So Gathrí muid an tainneam go dtí Boirche Íochtar chun ar malreacht a láthnú. Bliana ní blian bhíon a lán forbethe deanta agin ach an ceannas mó an níoscoil agus inis an bunscoil seo, an scoil an bhfuilmuid inis. Is bhí sé mar aislín agin le blianta fada nuas, so buíos le tí fuirmuid an inspiráid nó an tacaíocht agus na páistí agus tháinig doscail an bunscoil an manóir se chaite agus tá sé extracailte a géirí go geall an am céirne. Rud a bhaithe me sé riúnál go raibh cineál dúil bheirna insa cheantar a gcónaí sa Gaeilge. Is iontailm go bhfuil den idir sin Gaeilge mar hampla ins na bunscoil ní Béarla agus go sé táhaithe do gcéine. Tá rud ag a héad go dóin ins na daoine sa cheantar seo, rud ag an bhhain le dútha sacu, le haireach sacu, agus tá sinna fág go míonn siad sáite sa fel, sa cheol, sa teangaí agus aithne rud a bhaine le cultar se gonne. Mar sin líonn sé le cíal go mó rud ag an santa sa cosala, scáil cosala, na céimní eile tá maidir leacu a tarlú in sa cheantar seo, mar sin mar dearm tá luthúir agus riimiid arm go raibh an tean seo agam sa bheith páirte leo. Rud santa sa bháine tá tarlún sa cheantar seo an bíonn sé tarla ahan bblion sin an scéim saoirí tugann an seo. Sé ceanháin na cin is mó go háiritins na sé Chonradh. Bhín breis agus céad páiste freistal seo ahan bblion, tá sé fianta mai agus tá mis go bheith well tá go le páirt in san eagrahan de sin agus fiú in sa scáil héan. Gus ceanháin na rudí is simile bheits a go na gáil agus go dtíar an rud le a chuir le chéile agus na tuismaí a ráachtal le páistí a chuir bhhailú le chéile na múinteirí a éil an rud ag dre mar an bíon crackar dóán, mar sin tá dúil go mór sin agus bis an saoir seo a míúil. Tá coppla céim santa an tása nnéh chutha grí. Chéad ceann go dtíar gur buíú an níoscail agus an bhanscail. Achan isteach rud santa chéad céim eile mas máile go bheith tarla híos ag Parc na Mara, agus tá plán mór meis an fanne mas máile cultúil an úr don cheantar seo, agus bé buinte agam leis níos sin a chur grí. Agus le chuidir tuí feo sin le faoi lá ins na bliantí amhrón.